Ikarika ria kurigeria kwithirwa rigikujirwa rutere rwa Kimanji gicigo gia Tigania, aria askari wa deputy governor araumbire kwithirwa akibumiria na kuratha muntu na guta uturo. Wananchi ibarayukire itagaria na gwikinya kwa deputy governor na nikenda kuririra haki ya mutana ura ararikithira kwithirwa akirathwa ni askari wa Ntochu gwa kagita gaku. Mantu ma kurigania ni eti kagita karia baraikinyire nja wa Ntochu, rwangi rwa ukari irura ibumiria na kuringira wananchi tear gas, aria mantu mama mathiite na mbere na kwithirwa magituika kiriga kiri wananchi. Kagita karia bakwibumiria na kuririra atongeria na nikenda bakona haki kiri mutana ura ararikite na kwithirwa akibatiga. Mutongeria uyu nombite kwithirwa akiamurisha rwangi rwa ukari kwithirwa rukiringira wananchi tear gas gwa kagita gaku. Batura tear gas bakiuga hii Akubo, Akubo kitu gani? Batu tutina haki ya utetea muntu wetu. Amborie, toyo Ntochi ate buo, imbi biotuma bai baukuma nyumba baicitha. Babati utura batura imbi bitumira bitandre kou. Batu atugikua rutha ina tigete muka. Ntochi na Ntochi na ya tiara kembo nge atukaririe mwana. Bau butokuuga kana aturerere. Bukiuga ingabana, ingabana. Na ora igi mutanojia, ni uma mutanojia. Ndirurie ndi Ntochu na Kiraitu baugire bakaithia Miru ngiriti. Kethira ingiriti ikuura antu, batwire, tumenye ngiriti ikuura antu. Ibo nguri kuria. We, undenda kuare. Ntochu we atuciarire. We kemba yetire na toto mara ara kura thiri ndamu. Kabara baritere. Uni nkiari mbitagwa Mwenda, ndiari nontu bwa kesi ya Morris Mwika, Mutuma. Buria gukarire, kuririkana ni iria askari beya, na bathia twaitwana, tungi tutaga rui, na baririkana bakumba utumi kuma gwa Ntochu, ukerikana tutikumenya imbi biukai na thina, batu tutiokaga twithire bari umuratha na bacoka baruka, tugoere kuthiata tumenye imbi, tiwe twithire bamurathire baruka na tutamenye itumi imbi. Na turirika, twikurema mwirike na media ii ya kwirikana ni askari ba ya fujo na beta muntu. So itukwenda haki yetu itendeka na tumenye uuma bonthe tuina ciukari. Kunkuo. Wilfred Mongela, mbumite Chung'ari, na urarathi Morris Mutuma, i brother okwa, urarathi ni askari agwitwa Alex. Amurathire utheri, atiethire antu ba Ntochu bekite mabua jakainga barabara, abauria, nite nontu bekite mabua na mpempe barabarene. Au nio thina yumire, muntu uria ukari o ngui aringira ngina Ntochu thimu, ngina Ntochu atuma asikari, na asikari uria ari ukinya, erirwe ura nwe Morris, engana nwe, no tibu eta Morris ekuthitarua agwa amuratha risasi ijiri cia kiongo. Matuki, utheri buru, na ti akwi bungi bukari o, Morris ti mwamba, atiya, na ati ruya muntu, na ati ukari o thina, akumite hustling ciagwe, na asikari amurathire, na batu itukwenda haki itendeke, tumenye ni sababu ya mbi amuratha na ati akugitite. Kethira kwi makosa ukari ayo, na ena mwana, ena ntomononi, ena ciumia biili, kana ka ciumia biili, igatigia uu, nimbi. Kemba, imutanocia. Uni ankuri mbi itumi antu ba Ntochu bakuya, bakengana Kemba bageta bamuraga. Batu tukuria Ntochu ri, anaremwe Kemba ri, inayitire. Alafu batwi, tukwanjia ikuri mbi itumi. Asikari baira banjia uturingira bunduki cia iguru. Bakenda inya tear gas, bakenda utorwa. Itumi ituma bakwenda utura imbi gitomba ufuatilia haki yetu. Ende Ntochu ni batuciarire mwana ungi. Ngua mbitawa Kelvin, ngua thirikari ya Ntochu ni uraere kuzo okwa, nende thirikari ya Ntochu na Ntochu bakamenyera mwana uu, Kemba athiire mucii. Mwana Kemba nika kumite kuthungumira mwana uki o ciumia biili, kana akiuma kurita simiti Kimachia, aititie gwikire kana iria, akamatite iria, na etite na irigu ria kurwira mwana. Nende no mwanka thirikari ya Ntochu na Ntochu bamurikire na bamurerere kana ka ciumia biili. Ii. Are, i muntu wetu, mutanochia wengwa, benganire nwe kuuma nja gwawe, mwanka bamukirie kionde, betire bamurathira mbere ya kionde nara, na ti akwigua agwitite inya ati utiguo bagitite. Into ciatumanire au anarathwe. Ii. Bau turenda twere atua, kenda tumenya bibia tuma Ntochu uraithia muntu wetu nimbi. Bibia tuma Ntochu ura muntu wetu, ibio tukwenda kumenya nimbi. Tigete kana kena ciumia biili. Tomononi. Atiumba gutura nyumba na muka abitirite operation. Ntucio nayo akarere mwana u thaai. Kana Janet atuciarire mwana ungi. Atutagani. Na athikari bekuya banju utura na nini. Na athikari bakambia utura tear gas. Betwenga, betworora imu. Kiripotera Baite TV, mbitawa Bendi Mona Lisa.